Lukas madihita saluhutna di bagasan buarni Tuhan Yesus Kristus. Bibel suara bahasa Batak Toba nalau si jahota di bagasan sadarion imana tersurat di buku Pesalmen Biddu 50 sada mamuka maisian ayat 12 sahat rodi ayat 20 sada songonon mah hatani di Batak. Tangiang mangido todi napabadia honroha to pama rohana ias di bagasanau ali debata jalapai baru matodi namarsi hohot di bagasan au sayunang pabaliau sian jolong jala unang usati todim nabadiai sian au sai pasuang matuau halalasni hatuaonmu jala togu maau marhite hite todim ni haringgason asa huajarhon aka dalam mutu aka barjahat asa mulak aka bardosa tuho sai palua maau sian aka parsapa taon mudar ale debata ni hatuauku asa dipuji dilaku hati gorammu sai pabu hama bibir huale Tuhan asa dibari tahun pamangaku puji-pujianmu aidang dihalomohon roham pelean si panganon sai nalehonok kudonian jaladang lomo roham di pelean si tutungon aka pelean tu debata imatot dinama ngobu dorohana mangobu dohotna bojok dang ditulak roham ale debata sai bae mana denggat tusion marningo denggan ni basam sai pau lima akka parik ni Jerusalem dungi disi mahalomohomu akka pelean hati goram pelean si tutungon dohot pelean nasud dengan disima pelehonokon akalobu di atas manggatamu. Amin. Mulyati madi Tuhan. Shalom.